Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Мшаԥымза 4 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы азҵаарак ықәгылоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алхрақәа рзакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагаларазы Аԥсны Аконституциатә закәан апроект азы Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рымш азыԥҵәаразы Жәлар Реизара ақәҵарақәа. Хазы игоу аусхкқәа иҷыдоу ашәахтә рықәҵара асистемазы ареспублика азакәан аиҭакрақәа алагаларазы Аԥсны азакәан апроект азы Жәлар Реизара ақәҵара уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иазку азҵаарақәа рзы инарҭбаау аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аиҳабыра ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Готовится большой актив по летнему курортному сезону. Это практически проводится ежегодно. Идёт подготовка к его проведению. Мы хотели перед его проведением всё-таки собраться всем нам вместе и как бы сверить часы, какая у нас ситуация, какие работы мы должны были сделать, какие можем ещё сделать и вообще, как мы готовы к летнему курортному сезону. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан акурорттә инфраструктура арҿиара, Ԥсоу агәаҭарҭа аушьҭра ҭыԥ аҿы аанҿасырҭа арманшәалара, атуристцәа мҩаԥызго автомашьынақәа лицензиа рыҭара рызҵаарақәа. Аиҳабыра рнапхгаҩы ҷыдала рыхшыҩ азишьҭит ауаажәлар аҭыԥқәа рҿы атуристтә хырхарҭақәа, амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара азҵаара. Иазгәеиҭеит ашәарҭадара алҵшәақәа шырхьыԥшу изыхәҭоу аструктурақәа русеицура. Валери Бганба иара убас далацәажәеит амҩатә патрультә маҵзурақәа русура арӷәӷәара шхымԥадатәу. Аԥыза-министр иара убас хшыҩзышьҭра ҷыда аиҭеит амҩақәа реиҭашьақәыргылара, атуристтә хырхарҭақәа рҟны ахәҳахәҭра ахылаԥшра аиҿкаара, ҳреспубликахь иаауа асасцәа рмаҵзура ахаҭабзиара аиӷьтәра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит атәыла амчратә усҳәарҭақәеи агәабзиарахьчареи аҵарадырра аминистрреи, атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакеи инеиҵыху реилацәажәара. Уи далахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Валери Агрба. Ишәарҭадоу ақалақьи ишәарҭадоу амҩадуи рпроектқәа рыла ауснагӡатәқәа рымҩаԥгареи аҳәынҭавтоинспекциа аҳасабтә хадақәеи амҩатә ныҟәара аԥҟарақәа реилагарақәа рыстатистикеи ртәы далацәажәеит аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба иқәгылараҿы. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан ахылаԥшырҭабжьаратә усеицура азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иазгәаҭоуп амҩатә ныҟәара аԥҟарақәа еилазго раарԥшразы апрофилактикатә, ареидтә уснагӡатәқәа реицымҩаԥгара, иара убас атәыла абжьаратә школқәа рҟны амҩатә транспорттә шәарҭадара иазку азыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа автомашьынақәа змоу рахь ааԥхьара ҟанаҵоит мшаԥымза 25-нӡа амашьына рныҟәцаҩ идентификациатә шәҟәы еиқәдыршәарц. Ас еиԥш адҵаҟаҵара аминистрцәа реилазаара иаднакылахьан иҳаҩсыз ашықәсазы. Аидентификациатә шәҟәы амашьынақәа змоу алшара рнаҭоит ԥынгылада апассаџьырцәеи аидарақәеи рымҩангаразы, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысразы. Аҟәшаҿы иарбоуп амашьына иахәҭоу инапы злаку аус, автомашьына амарка, амашьына рныҟәцаҩ ихаҭара шьақәзыргыло арбагақәа, аиқәшаҳаҭреи ашәҟәы аҿҳәареи. Амашьына рныҟәцаҩ идентификациатә шәҟәы хәыда-ԥсада ирырҭоит атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы. Идентификационная карта заменила тот весь перечень документов, которые возили перевозчики с собой, предъявляли сотрудникам ГАИ, нашим сотрудникам. То есть это упростило и ситуацию на дороге, где мы быстро можем проверить и понять, человек сертифицирован у нас, прошёл лицензирование, либо нет. Уже Государственным управлением по транспорту и конкретно нашим отделом было выдано около 400 карт. И мы убедительно просим всех перевозчиков, как и грузов, так и пассажиров, прийти до 25 апреля и получить данные карты. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адҵаҟаҵара инапы ациҩит иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ, амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаара алахәыла, Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутат, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи занашьоу Константин Озган диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа ахантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр Валери Бганба. Имҩаԥысит Очамчыра араион ахадара ҟәшақәа реиҳабацәа злахәыз аилатәара. Уаҟа ихыршьаалеит ҳазҭоу ашықәс актәи аквартал азы имҩаԥыргаз аусура алҵшәақәа. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәарсаиа. Аиуатәара аартуа араион ахада Гиви Дапуа далацәажәеит Кәтол ақыҭа иҟалаз ахҭыс, араионтә хәышәтәырҭа аиҳабы лхаҭыԥуаҩ лганахьала имҩаԥгаз ацәгьоура. Убри аан иазгәеиҭеит араион амчратә усбарҭақәа русураҿы алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа. Иҳәеит иара араион ахадас аус иуеижьҭеи иаартым ацәгьоура шыҟам. Анаҩс ажәахәқәа ҟарҵеит араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Асоциалтә еиқәыршәара аҟәша аиҳабы Лиана Акаԥҳа лықәгылараҿы дазааҭгылеит аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы змам атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу атәы. Ари аус иахьынӡалшо армариаразы аҳәара ҟалҵеит. Убри аан иазгәаҭатәуп араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшаҿы имазеины ишышьҭоу 1000 инареиҳаны атәылауаҩ шәҟәқәа, ахадара зтәу ргара ишахымыццакуа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рыҟәша ахаҭарнак иажәахә аҟны дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы араион абиуџьет 60% рыла ишынагӡоу. Убри аан агәыӷра ааирԥшит абиуџьет иаланагало аԥара аҩбатәи аквартал азы еиҳахап ҳәа. Абиуџьет иадҳәалоу анаплакқәа зегьы актәи аквартал ахыркәшамҭазы ироураны иҟаз ауалафахәы рыҭоуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион ахь иаарышьҭраны иҟаз аԥарақәа зегьы аарышьҭхьеит, лҳәеит араион ахадара афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьԥҳа. Иааидкыланы ақалақь аҿы иҟоу асанитартә ҭагылазаашьа далацәажәо асанитартә-епидемиологиатә станциа аиҳабы Џьон Чагәаа иҳәеит иҟаҵатәу шмаҷым. Араион анапхгара иазгәарҭеит ари азҵаара иахьынӡалшо ахылаԥшра ҷыда шаҭаху. Аиуатәара алҵшәақәа еихшьаало араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Кәыҷбериа иҳәеит араион аҟны аихьӡарақәагьы маҷымкәа ишыҟоу. Иахьа Очамчыра араион ахадараҿы аҟәшақәа аиҳабацәа алархәны имҩаԥаҳгеит аизара. 3 мз ҵуеит ашықәс ҿыц ҳаҭалеижьҭеи, ируаз, иҟарҵаз, ирымоу рпроблемақәа. Аҟәша аиҳабацәа зегьы отчет ҟарҵеит, ирыгыз, ирыбзаз, иҳалшо ала ҳаргьы ирыгу ҳәа ацхыраара раҳҭоит, иахьҳалшо аганахьала, ус аусура иахьа иҟаҳҵаз аизара имҩаԥаҳгаз ицәгьоуп ҳәа исҳәаӡом, ибзиан ҳааиуеит макьаназ. Аиуатәараҿы иара убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит акультура, ақалақьтә нхамҩа, аҵара уҳәа рыҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭалара зҽазыҟазҵо ашкол хәыҷқәа азанааҭ алхраҟны ацхыраара рыҭаразы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳтәыла араионқәа рҟны аилатәарақәа мҩаԥыргоит. Убас арҭ амшқәа рзы Гагра ақалақь аҿы ауниверситет арҵаҩцәеи араион ашкол хәыҷқәеи реиԥылара мҩаԥысит. Шәахәаԥш Гагратәи ҳателехәаԥшра акорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа аа-факультетк ыҟоуп: афилологиатә, агроинженертә, афизика-математикатә, аекономикатә, азиндырратә, апедагогикатә, аҭоурыхтә, абиологиа, агеографиатә, убас аҟазаратә ҟәшагьы аартуп. Афакультетқәа рӡыргарахь иааԥхьан Гагра араион ашколқәа рдиректорцәа, арҵаҩцәа, аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа, аҭаацәа. Аиԥылара аартуа Гагра араион ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Геннади Ҵәыџьба иҳәеит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥыжәара шаҭатәу, уи аҳәаанырцәтәиқәа акала ишрыҵамхо. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иахьа аус зуа, избоит ԥыҭҩык сара слекторцәа, аӡәы ишиҵамхо агәра ганы сыҟоуп. Аҩаӡара ирымоу уаҩ даҵашьыцратәы иҟоуп. Убри аҟынтә, ҳарҭ аҭаацәара зны-зынла Москва иалган иаауа рыда уаҳа аӡәы дҳамбошәа ҳаҟоуп, аха иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аус азызуа, иазызухьоу рыбжеиҳараҩӡакы Аԥсны аҵара иалгаз роуп. Убри аҟынтә ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Гагра араион аҟынтәи ҳхәыҷқәа аҵара зҵо рхымҩаԥгашьақәа зны-зынла ҳазҿлымҳауп, умаӡак ҳазырԥхашьо ҳәагьы аӡәгьы дышәзынаҳмышьҭыц, ҳаԥхьаҟагьы агәыӷра ҳамоуп, ҳраион ахьӡ ҭызго, Аԥсны ахьӡ ҭызго, шәара иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит даҽазнык. Амала имаҷымхааит абарҭ реиԥш иҟоу аиԥыларақәа, ара иахьа зегьы еизганы, ушьҭан школцыԥхьаӡагьы шәнеины, шәнарыҿцәажәаны, шәхала иалхны, иаҳа хырхарҭақәак ахәыҷқәа есымша ирыздырам, хырхарҭас иалырхран иҟоу, абра ацхыраара рҭахуп, аиуристцәа, афилологцәа, егьи нас аҭаацәа рымч зықәхо ҳәа иаҳдыруа убри ҳҳәоит, аха уи ахыхьгьы иҟоуп аԥсҭазаара, иаҳҭаху аспециалистцәа, шәхала аԥышәа ду шәымоуп, абраҵәҟьа ацхыраара ҳзаҟашәҵап ҳәа зегьы агәыӷра ҳамоуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал еизаз идеилыркааит сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнаго амаҭәартә олимпиадаҿы аԥхьахәқәа зго ашкол хәыҷқәа хәыда-ԥсада, ԥышәарада ауниверситет ишаднакыло. Иара убас абитуриентцәа ашколқәа рдиректорцәеи арҵаҩцәеи рҟнытә абжьгара рымазар, уигьы ишахәаԥшхо. Ишдыру еиԥш, мызқәак рышьҭахь иалагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа. Ҳәарас иаҭахузеи, сынтәа иалго рзыҳәан араионқәа зегьы-зегь ҳарҭаахьеит, иахьа шәраион Гагра ҳаҭааит. Абитуриентцәа занааҭ, дара ргәы зызцо занааҭ алхраҿы рыцхраароуп еиҳарак ҳара хықәкыс иҳамоу. Иаҳҳәап, ҳмилаҭтә университет аҿы иҟоу афакультетқәа ааба, жәба, ажәбатәи аҟазаратә ҟәша хазы иаартны иҟоуп. Ажәакала, араҟа, ҳәарас иаҭахузеи, ҳмилаҭтә университет изламилаҭтә университету ала шьагәыҭс иамоу афилологиатә факультет, аԥсуа филологиатә факультет ауп зегь раԥхьаӡа иргыланы, уи ауп иара имилаҭзтәуа. Ҳаԥсуа бызшәеи литературеи рзанааҭ, иаҳҳәап, ҳара ҳҿада уаҳа иабаҭырҵаауеи, иабарҵо? Ҳбызшәа уаҵәтәи аԥеиԥш ҳазхәыцны, ҳбызшәа ӡырызгаша аҿар ахьыҳааӡо ҳмилаҭтә университет аҿоуп. Сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагоит апрель 12-14 рзыҳәан олимпиада. Ҳуниверситет аҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагар ҳҭахуп олимпиада амаҭәарқәа 11 рыла. Ара аԥхьахә зауа, ҳәарас иаҭахузеи, ԥышәарада, ԥара мшәаӡакәа иҭалар рылшоит. Ари ашанс раԥхьаӡа акәны абас еиԥш ироуеит абитуриентцәа, рхы иадырхәар даараӡа иаҳҭахуп. Ауниверситет аҿы иҟоу азеиԥш анхарҭа далацәажәо Диана Аџьынџьал иазгәалҭеит уи иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоу аҭахрақәа рыла ишеиқәыршәоу, ахьчара аганахь акәзаргьы хылаԥшра ӷәӷәа шамоу. Аԥснынтәи 52-ҩык абитуриентцәа Россотрудничество ахаҭарнакра аҟнытә Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалеит. Сынтәа адкыларатә комиссиа ҷыдарақәас иамаз, насгьы иарбан занааҭқәоу еиҳа ԥыжәара змаз ртәы иазааҭгылеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Иааидкыланы аԥышәарақәа рыҭира зҽазызшәаз рхыԥхьаӡара 350-ҩык иреиҳан, урҭ рахьтә 50-ҩык аԥышәарақәа рҭиит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭа иҭало абитуриентцәа реиԥш амагистратура, аординатура, аспирантура уҳәа рҿы зҵара иацызҵогьы. Амагистратуреи аспирантуреи рахь аквотақәа еиҳа ирацәан, абакалаври аспециалитети рахь 18 ҭыԥ заҵәык ракәын иҟаз. Сынтәатәи алхратә комиссиа иаман ахатә ҷыдарақәа. Большое в эту приёмную кампанию, большее, чем в других приёмных кампаниях, количество мест на магистратуру было обусловлено потребностями республики в подготовке профессиональных кадров. Еснагь аекономикеи, азиндырреи, амедицинеи рзанааҭқәа еиҳа ԥыжәара рыман, аха сынтәа 2019 шықәсазы атехникатә занааҭқәа алызхыз рхыԥхьаӡара иацлеит. Россотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Вадим Чеха иазгәеиҭеит, арҭ азанааҭқәа Аԥсны аекономикаҿ иара иацхраауа ракәны ишыҟоу. Речь идёт о таких направлениях, как промышленная экология и биотехнологии, куда входит производство продуктов питания из растительного сырья, животного сырья. Также речь идёт о сельском хозяйстве, лесном и рыбном хозяйстве. Понятно, почему в республике эта отрасль важна с точки зрения развития экономики. Речь идёт о сервисе и туризме. Речь идёт о таком очень важном и, я бы сказал, новом инновационном направлении, как информационные технологии и вычислительная техника. Принципиально важная специальность. Актәи аетап хыркәшоуп, аҩбатәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иалнахуеит аҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡало аҿар аҵара ахьырҵо ақалақьқәа. Аҟазара иадҳәалоу занааҭқәа рыла араҟа ԥышәара зҭиз абитуриентцәа ракәзар, дара ахьҭало иреиҳау аҵараиурҭаҿы ирҭироуп рзанааҭ иадҳәалоу даҽа ԥышәарак. Алхратә комиссиа еиҳарак ишьақәгылан Аԥсны ахаҭарнакцәа рыла. Урҭ напхгара рырҭон аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиеи. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа реизга «Анасыԥ амҵәыжәҩақәа» аӡыргара мҩаԥысит Иван Папаскьыр ихьыӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Уи ҭыжьуп Аԥсны агәаҳәара бзиа ацҳара ашәҳәаҩцәа рыбзоурала. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, Анатоли Лагәлаа ирҿиара абзиабаҩцәа. Аӡыргара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсуа поет, апрозаик, апублицист, аиҭагаҩ, Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа реизга «Анасыԥ амҵәыжәҩақәа» еиднакылеит ажәабжьқәа, аповестқәа, аессеқәа, иара убас арҿиаҩы аурыс бызшәа аҟынтәи еиҭеигаз еицырдыруа аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа Варлам Шаламов, Альберто Моравиа, Валентин Распутин, Франц Кафка уҳәа ркалам иҵыҵыз аҩымҭақәа. Толик ибызшәа аласра, насгьы Толик ара, Толик имоуп убри аҩыза аҟазшьа иҩымҭақәа рҿы, абри уамак имҳәошәа иаразнак ала аԥхьаҩ дызлахихуа аинтрига аҵашьа дақәшәоит. Ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа ссирӡоуп. Иахьагьы уаҵәгьы сгәалашәараҿы инхоит иажәабжьқәа: Сольвеиг, Саба, Анасыԥ амҵәыжәҩақәа. Сара сзыҳәан иҿыц аартыран санаԥхьа аессеқәа избаз, даара среигәырӷьеит. Иара убас аиҭагамҭақәа, амала, иаша шәасҳәоит, сааиҵашьыцит, Франц Кафка иеиҭагара згәаӷьыз, уи ныҳәа дуӡӡоуп, иашоуп. Ахәыҷқәа ирызкума, аду изкума аԥсуа шәҟәы аҭыҵра ныҳәоуп ианакәзаалак. Ара иҟалома, раионк аҿы имҩаԥысуама, қыҭак аҿы имҩаԥысуама, ари даараӡа изыхӡыӡаатәу акы акәны иҟоуп ианакәзаалак. Толик, иудысныҳәалоит, иԥшӡаӡа иақәыҩны исуҭахьеит саргьы. Ус иагәылоу ажәабжьқәа, аповестқәа зегьы, шамахамзар, иаадыруа роуп, убри аҩхатәра зныԥшхьоу. Раԥхьаӡа уаналагоз иуаҩқәаз инадыркны. Аибашьреи аҭынчреи, абзиабареи анасыԥдареи, агәырҩеи агәырӷьареи уҳәа ирацәоуп Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа иаадырԥшуа. Аԥсуа сахьаҩыра иара иахәҭоу аҩаӡара, полиграфиалагьы абас еиԥш аҟаҵара, азааҭгылара, Анатоли Лагәлаа апрозаик иаҳасабала абас ицәыргара даара акраҵанакуеит. Уа иагәылоуп даараӡа исахьаркыроу ажәа, акультура зырҿио, иахазҳауа, иҳахәо, убри Анатоли илиршеит. Иаша шәасҳәап, иара ашәҟәы даараӡа ишьахәуп. Анатоли Лагәлаа 30 шықәса инарзынаԥшуа ииҩуаз иалкаау иҩымҭақәа зныла зеизга аҭыжьра алыршахеит Аԥсны агәаҳәара бзиа ацҳаражәҳәаҩцәа рыбзоурала. Агәыҳалалратә еиҿкаара ахаҭарнак Даур Барганџьиа еиҭеиҳәеит дара рнапы злаку аусқәа хырхарҭас ирымоу атәы, насгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит акыр азҿлымҳара шрымоу аԥсуа литература аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Анатоли Лагәлаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара иҟарҵаз адгыларазы. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, иашаҵәҟьаны сгәы сшанӡамкәа исыдыргаалаз аҭел хымз роуп иҵуа, Москвантәи аҭел дысзасит Инал Арӡынба Баҭо-иԥа. Ҳара, иҳәеит, аԥсуа литература, нас, ҳазҿлымҳауп, иҳәеит, ашәҟәқәа ҭҳажьхьеит, иудыруеит, иҳәеит, абас еиԥш иҟоу уажәабжьқәеи уповестқәеи уеиҭагамҭақәа аԥсуа прозаҿы иҟоуҵо лагала хәыҷ ҳдыруеит, иҳәеит, иҭҳажьыр ҳҭахуп, иаарццакны, иаарласны узҳацхраауам, иҳәан, сшәыцхраауеит, сҳәеит. Иашаҵәҟьаны саргьы сеигәырӷьеит ари аҩыза ансаҳа, избанзар, сгәы зызҭаз спрозатә ҩымҭақәа иааидкылан иахьа уажәраанӡа иҭыҵхьаз раҵкыс еиҳауп, сџьабаа зегьы абра иҟоуп. Даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Анатоли Лагәлаа ажәабжь кьаҿқәа рыла ажурнал «Амцабз» аҟны данцәырҵыз аахыс ибзиан дыздыруа арҿиара знапы алаку. Аԥхьаӡа данцәырҵҵәҟьаз, абри «Амцабзаҿ» даннеиз аахыс дыздыруеит. Уиаҟара дхәыҷын, ихалагьы дымнеиӡеит, иаб инапы ианкны днеигеит. Инеига, иашаҵәҟьаны усҟан Алиоша Гогәуа иакәын «Амцабз» еиҳабыс иамаз, нас уа иҵегьы еизаны иҟаз, «Амцабз» ихәышҭаара бзианы иҟан усҟан. Абарҭ зегьы-зегь даара иџьашьаны, даара бзиа ибаны, абас ирыдыркылеит аԥхьатәи иҩымҭақәа инеигаз абри ахәыҷы. Убри аахыс нас ҳаргәырӷьо даауеит. Аӡыргара иалахәыз Анатоли Лагәлаа изеиӷьаршьеит аԥхьаҟагьы арҿиаратә гәацбыҳәара. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Барас Қәыџьбеи Мариа Емилиа Терзиан-Ҳақбеи Мадрид имҩаԥысуаз ажәбатәи жәларбжьаратәи аконкурстә фестиваль La Noche en Madrid 2022-тәи аҩаӡара иалауреатцәахеит. Абри атәы аанацҳауеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра апресс-маҵзура. Чычба ихьыӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа арҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Ҳақԥҳа ишазгәалҭаз ала, еиндаҭлоз рацәаҩын. Аконкурс иалахәын адунеи зегьы аҟынтәи амузыкантцәа. Аҟазара ҳаракы аадырԥшит Аԥснынтәи афестиваль иалахәыз аҿар. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. О важном и о больном, о смешном и грустном, о том, что касается каждого. Лучший